Ehitasin Kuhjast uue maali sellise. Uus. Tegelikult ma maalisin selle mingi 8 aastat tagasi või midagi. No sinu jaoks on uus jah, minu jaoks on uus. Sa oled esimest päeva külas. Jaa, ma tükk aega kaevasin seal, oli igast ägedaid pilte oli, aga siia kuidagi midagi jäi nagu pidama. Mulle tekkis tunne, mille nimi on pooleli, ma ei tea, see sõna hakkas nagu helisema, et siin on kuidagi mingi asi nagu ära kukkunud, seisma jäänud. Ja pani juba automaatselt mõtlema enda pooleli asjade peale. Need asjad jäävad elus jäävad nagu ise seisma, vool kaob tagant ära. Tuleb lihtsalt selline vaikusetk. Jaa. Mõtlikuks siin. No see ongi, et mingi mõttemoment peab tekkima nagu töö osas. Et kui töö ei tekita mingeid mõtteid, siis see ei olnud sulle. Et igal inimesel ongi nagu erinev taju nende asjadega. Et see on ka hästi keeruline mõte, et kust kohast saab maal valmis ja kust kohast ta on pooleli. Mõnikord on maal saab valmis just siis, kui ta tundub olevat pooleli, aga kellegi mõtted, mis sellega tekivad, sellega ta saab valmis. Et see õige inimene seda vaatab ja näeb seal oma mõtteid nagu ja saab sellega mõelda kaasa nagu. Et mõnikord võib see ka olla. Kuidagi see konkreetne maal jah, et mulle hästi meeldib Hiiumaa. Kuidagi tuletab mulle Hiiumaad meelde. Ja Hiiumaa on muhe koht ja ma olen maalipraktikal isegi seal olnud. Meil kunstikoolis oli 2-nädalane maastikumaali praktika seal. Siis me pidime omal valikul mingeid maastikke valima ja need maalima ja õhtuks maalid ülevaatusele viima. Mingi päevas pidi 1 või 2 maali tegema või 1 maali ja 1 joonistuse. Ma täpselt ei mäleta, mis seal tegema pidi, aga omal valikul pidi mingi koha maalima ja siis selle viima õhtuks valmis tegema selle põhimõtteliselt. Et mul on oma Hiiumaaga nagu oma suhelnud tädi elas seal kunagi. Ta on küll juba läinud ära siit maailmast. Aga ma käin ikkagi lastega ja Hiiumaal tihti oli Ristna tipus käinud. Seal on vanad militaarrajatised. Ja, ma olen ka seal käinud, see on pullkoht. Seal on mingid maha jäetud majad ja värgid ja siis ma olen seal ringi kolanud. See rand on seal hästi maaliline. See on siuke, ma nimetaks, et see üks maailma kaunimaid randasid. Täitsa normaalne rand on jah, väga pull oli. Väga sukse mõnusa tõusuga liiv on seal viskab Läänemere pealt korralikku lainet siis, kui tuult on. Ja seal on mingi surfi koht ka lähedal. Surfi koht on, Paabu koht on seal natukene tagasi minna. Ja seal lähedal kuskil oli midagi. Ma mäletan, et ma käisin seal ka. Et seal sai ringi tiirutatud, et mul mingid tuttavad elasid Hiiumaal. Ma ei tea, kas nad tänase päevani elavad Hiiumaal või midagi. Neil oli mingi suvila või mingi siuke asi seal. Aga see oli paar aastat tagasi ja siis sai mööda Hiiumaad ringi konnatud. Mitu ringi sai Hiiumaale peale sõidetud? Jaa, ta on piisavalt suur, et olla piisavalt väike. Jaa, seal on hästi pull, et mulle täitsa meeldis see kant, et see oli väga inspireeriv, siuke mõnus. Me käisime veel tuletornis ja tuletorni motiivi ma kasutan ka päris palju, et mulle meeldivad tuletornid. See on sinuks mingi sümboolse tähendusega. No mingil määral jah, ma olen nagu mere ja sadama läheduses üles kasvanud. Sa oled see maal kasvanud, sa oled ranna lähedal siis? Suhteliselt, mitte väga, aga mitte ka kaugel. Et rand otseselt ei paistnud, et seal oli mingi võsa ja paar maja ja mingid värk ees ka, et aga mingisugune kilomeetri paari kaugusel oli põhimõtteliselt rand olemas. Kas sa olid seal Pärnu taga kuskil või? Kus kohas sa olid? Ei, Muuga lähedal, Kaardu lähistel. Ja siis seal oli tuletorne ja värke ja praegu ka ma tegelikult vaatan mingeid tuletorne ja vaatan merele, siis ma tean, mida need tuled merel tähendavad, mis vilguvad seal ja mida tähendavad tuletornide mingi tulekarakterid ja kui tuletorn vilgub ühte moodi või teistmoodi või mis vahe on tulepaagil ja tuletornil ja et siukseid asju ma tean. Millalgi ma õppisin merendust ka. Need tuletornide tähtsus ajas ruumis on muutunud ka, eks ju. Hiiumaal oli mingisugune lugu ju mingist
kohalikest röölitest, kes valetuledega meeletasid ju ka laevasid randa ja siis ajasid madalikule. Ja täiesti tehtav. See on tänase päevani tehtav põhimõtteliselt. Kuigi, no ma arvan, oleneb mille järgi sõita, et kui kaardi järgi sõita, aga tulesi vaadatakse niikuinii. Et õiged tuled sõidad paadiga mööda merd ja lased õiged tuled musta värviga üle ja paned valed tuled asemel, et ma ei tea, piraadid võib-olla teevad seda. Ma ei tea, kuidas öösel on igatahes on väga raske ilma tuledeta sõita. Ja kui mingi tuli, tead tule karakterit ja värki, siis ma arvan, see on nagu mõeldav. Siin on just hästi tuleb ette, et ühtepidi tuletorni autonoomsus, eks ju, ta peab olema suuteline ju tegutsema ka sellega, siis kui tänapäeval on palju räägitakse erinevatest kriisiaegadest ja asjadest, et tuled peaksid põlema ka siis, kui miski muu enam ei toimi. Vanasti ka kõige suurem majakas oli lõkke. Ja kunagi olidki ju lõkked. Seal oli majaka vaht tegi lõkke sinna. Ja mis valikud sul oli? Ega midagi muud ei olnudki, siis oligi ainult see tuli oligi kasutada. Ma arvan, et tuletorn tulebki sellest sõnast võib-olla. Jah, tuli. Tuli oli ju see signaali... Ja, et see sõna võib olla lõkkega torni aegne. Või ranna, kus võib-olla alguses tuletornid. Neid kasutati isegi antiikajal. Et siis väga muud varianti ei olnudki. Ja mitte ainult mere poole, ka maa poole. Et sõnumi saatmine, aga suitsuga, lõketega üle mägede. Et anda märku, et kas on häda või ei ole häda või mis iganes. Et tänapäeval nii kerge on tehnoloogiasse ära uppuda ja olla kogu aeg kindel selles, et sul GPS annab sulle õige suuna. Aga proovi näiteks, kui 8 nädalaks elekter ära kaob. See pidi päris 48 tunniga pidi oma maratöörlust täiega pihta hakkama. No ega see ei ole väga raske tegelikult 8 nädalaks elekter ära kaotada, et see on täiesti võimalik asi ja kõikidel on mingid nutitelefonid, mis peavad pool päeva vastu. Tere ja talv. Venezuelas oli vist praegu isegi täitsa reaalsused ära. Ei täitsa mõelab, sest mingi telefoni poodides ei ole ka mitte midagi. Poodides on mingisugune 3 päeva toit, ma arvan, või midagi. Aga kui poes elektrit ei ole, siis sellest ei säili mitte midagi. Sellest ei säili midagi, jah. Mingid küpsised teavad. Küpsised ja Coca-Colad ja viinad ja õlled ja sigaretid ja nätsud ja tšupa-tšupsid ja. No nüüd on hakatud... Parem kui mitte midagi. Kui vained ka. Jahu ei lähe ka pahaks. Pasta ei lähe pahaks ja. Ei lähe, jah. Ja juurikad ja puuviljad ei lähe pahaks. Peavad 2 nädalat kindlasti vastu. No nüüd on Päästeamet hakanud ju rääkima jälle kriisidest ja et olge sõbrad valmis, et hoidke 2 nädala moon omal ikkagi kuskil lähedal ja 2 nädala esmatarbekaubad. No selles mõttes poest ei ole saada. Kui transport kaob ära, no elekter kaob ära, kaob transport ka ära tõenäoliselt varsti teatud määral. No päris kiiresti kaob ära, jah, sest kui see kriisi esimene asi, hoia vähemalt nii palju bensu või diiselkütted või mis iganes, et sul on 1 paagi täis ja sa suudaksid 500 kilomeetri kaugule sõitu, kui vaja on. Ja nii palju, et sa suudaksid 2 nädalat ära elada. Jah. Mingi alla veerand paagi, siis see on nagu jama võitu. Nein seda pilti veel vaatama. Ja taevasse vaatamine, et ongi elu on nagu seisma jäänud ja siis tuleks nagu üles vaadata, et mis siis edasi saab. No tegelikult kui natuke linnast välja minna, siis ongi enam-vähem samasugune vaade. Hommikul on udune, siis võib-olla väga kaugele ei näe ka. Valgusmürand ei ole palju. Et Eestis tuleb ikka kaugele, tuleb linnast kaugele minna, valgusmüra on päris suur. Et kui tähti tahad näha või? Ja ma olen maapiirkonnas vaadanud, et kui mingisugune, me olime sõitsime öösel, tulime mingid kunstiürituselt ja siis olime kuskil, ma ei tea, X kohas kuskil, mingisugune 30 kilomeetrit mingist asulast eemal, igast asulast enam-vähem. Nagu suhteliselt X kohas, kus ei olegi midagi lähedal, mitte ühtegi valgustit, mitte midagi, ainult metsade värgid. Vaatad taevasse, see on oluliselt selgem, siin ei näe mitte midagi, ainult üksikuid heledamaid asju näeb. Seal näeb mingi 5-6 korda rohkem tähti vähemalt. No et sa linnuteed hakkad nägema juba ainus. Ja seal oli näha, siin ei ole näha, siin ei näe seda. Ja linnutee on ka, et kas sa näed linnuteed või sa näed nüansse. Minu parim kogemus viimati oli möödunud suvest kuskil. No Valgamaa lähedal, ka hästi kaugel ikkagi.
ja siis oli ikka tõesti vaatan ja on sul võimalik näha linnude need erinevaid värvisügavusi ja nüansse kõik, mis seal tõesti on. Tekkis siuke mõnus nagu linnude voos või sellise jões olemise tunne, mida siin linna lähedalt näedki Jupiteri võib-olla ja Veenust ja suurt vankrit. Kuud ja. Kuune, no see on tavaline siis, seda näeb igal pool. Mõnikord näeb päeval ka. Sudu on päris suur juba ja mitte ainult valgusmüraga, see sudu ka. Valgussaasteks nimetatakse seda. Et mingi, aga jah, sügaval maapiirkonnas ei ole seda, seal on hoopis teine pilt nagu. Et taeva vaade on hoopis midagi muud täiesti. No tõenäoliselt, ma ei tea, keskkond on vähene. Mulle tekibki siit nüansid, et kuidagi nagu eluliin on nagu katkenud. Elekter on ära kadunud. Midagi on nagu kadunud, tuli on kustunud, aga tuli on liikunud nagu teise kohta. Okei. Ja näitab hoopis sügavamalt mingit hingelist nagu tuld, mida ennem oli nagu materiaalsel ja kitsal tasandil on nagu nüüd suurel ja hoopis teistsugusel tasandil. Huvitav tunde tekitab. Siin nagu tekib mõtteid, et see on nagu siuke, kas on vanad liinid või on lihtsalt jäänud midagi või on katkenud või. Et muidu, kui elekter ära kaob, siis kaob ka vesi ära, sest pumplad lõpetavad töö. Jah, paljudel on oma kooguga kaeva. Kusjuures tiheasustusalal on seadusega keelatud oma kaevu omada tiheasustusaladel. Et nagu, aga trassivesi ei ole tegelikult sellises olukorras turvaline. Elekter kaob, trassid jäävad kuivaks. Nii ta paraku on. Plaks, kõik, plärts pime. Mul on 2 kaevu. Üks on tavaline kaevatud kaev, 5 meetri sügavusega, aga nüüd viimased suved on ka ikka see 5 meetri pealt kaob see vesi ära. Tegelikult tuleks meetri sisse kaevata, aga siis saab selle vee kätte. Edasi. Ja see on tehtav. See on tehtav ja teine mul mingi 30+ meetrit puurkaev. No see on puhtalt elektriga, aga ma olen mõelnud, et peaks selle pumba külge panema, käsipumba. Et ei ole väga keeruline. Üks juhe juurde panna lihtsalt ja kui tõesti maja ees võib-olla ilus kaunistuselemendki, mul on see puurkaev on maja ukse ees kohe niimoodi 3 meetrit maja ukses, see on just paeplaat peal. Selle paeplaadi peale võiks ju panna tegelikult pumbaga selle toruga pumba ja saaks kogu aeg vett võtta ja oleks ka ilus disainelementi. Ja tuulepumba võib ka panna. Jah, tuulepumba võib ka panna. See töötab nagu automaatselt. Nii nagu vanast need Preire filmides oli. Ja. Veetorni teha. Veetorni teha, jah. Või midagi. Iseenesest käsitsi vändata, no ma ei tea, oleneb. Ei, täna on nii head tehnikad, et sa paned ju plastiktoru, siis sa alla paned selle tagasijooksu klappi, et see vesi on tegelikult kogu aeg üleval sul, aga ta ei lähe sealt kuskile. Klapid on nii head täna. Vanasti oli see, et sul on mingi vana roostest toru, kus kõik läbi immid, sa pead 30 meetrit tõmbad ja hooguga seda üles. Tund aega pumpad seal enne, kui tasside kätte saab. Teisalt ei pea muidugi nii laiska olema. No veidi liigutamist. Vanasti ei olnud ju inimestel seda probleemi, et teha ei oleks midagi olnud. Kogu aeg leiti midagi teha. Sama vee toomine võis olla piisav väljakutse juba enne. No näiteks, oleneb näiteks, on piirkondi, kus vett ei olegi kätte saadaval. Et siis tehti igasuguseid erilisi kaeve ja värke ja asju kaevati nagu sisuliselt nagu püramiid, ainult et tagurpidi ja maa seest välja kaevatud. Läheb niimoodi, trepid lähevad niimoodi alla, kui vesi kogub. Vesitoas on ikka väga uus asi. No see on tänapäevane asi täiesti, seda tegelikult ei olnud. No Roomas oli. Vanas Roomas tehti see ära, akveduktid vedasid sisse, vesi tuli sisse. Praegu on muidugi igal pool. Vanas Roomas, kuskil oli veel, mäletan mingi kõrbelind oli, mis oli kaljudesse tahutud, mis, ma ei mäleta selle linna nime. Petras või? Jah, võib-olla see sama, jah. Sellest ma ei tea midagi. Seal oli ka niimoodi, et koguti nagu sadevett suurtesse reservaaridesse ja need reservaarid olid siis savitorudega omavahel ühendatud niimoodi, et linnaelanikud said veemaja ette vähemalt või maja lähedale. Väga võimalik, jah. Et see oli päris huvitav ja seda ma olen neid dokumentaale vaadanud, et ikkagi see, kui palju aastaid tagasi siiski suudeti väga ägeda inseneritehnilisi lahendusi luua.
ja sarnasel tasandil nagu roomlased tegid erinevates maailma osades. Jaa, kusjuures, no jaa, Rooma asjad on osad, mida ei osata tänase päevani järgi teha. Et tegelikult vanasti osati ikkagi ühte koma teist. Rooma betoongi näiteks. Ja seda ei osata tänase päevani järgi teha. Ei suudeta teha, sest tänapäevane betoon laguneb ära aja jooksul. Aga no Rooma betoonrajatised on tänase päevani, aastatuhandeid on nad olnud. Akveduktid, torud, kõik mis on. Osad on laotud, osad on betoonist, aga no seal, mida nad täpselt tegid, see ei ole teada. Kuigi jah, no tänapäeval puuritakse mingid kaevud ja värgid ja asjad, aga käsitsi saab ka tegelikult päris sügavaid kaeve teha. Mingi kõige sügavam käsitsi kaevatud kaev on ikkagi suhteliselt sügav, et see peaks olema sadades meetrites. Läheb käsitsi kaevatud kaev. Käsitsi tehti, laoti kokku, kividest laoti ja kaevati ja laoti. Kaevad ja laod kogu aeg. Ja see läheb sadu meetreid, et seda läheb järgi vaatama, kui sügav see täpselt on, et kõige sügavam käsitsi kaevatud kaev peaks olema sadu meetreid sügav. Ise olen vist kaevanud kuskil ka 5-6 meetri sügavust, aga see on rõngast kaev, et ma kaevasin rõngast maa sisse kogu aeg. See on päris põnev, ka tore eritus oli. Paad rõnga maa peal ja sa hakkad lihtsalt minema rõnga seest. Ja rõnga sees kaevad ja rõngas läheb. Tõks muudku lähed, 5-6 rõngast läksin. Nagu tunneli segmendid on ka, et laotakse välja ja siis hakkad neid kive laduma niimoodi. Kaevad alt natuke ja lükkad kivi alla ja jälle. Ma mäletan, kui ma seda tegema hakkasin, siis kui vastu meeldus seda teha oli päris suur, et ma mõtlesin, kaua ma seda teen, aga siis kui ma juba tegin seda siis läks käima. Läks käima nagu jah, ja siis rõngas kaval ja kuidagi tekkis siuke projekti tunne, siuke jõle mõnus. Pull asi. Kas sa ise olid kuskil mere ääres, kui sa selle tegid või see tuli sul toas? See on mul puhtalt fantaasiast võetud, ma ei olnud kuskil mere ääres, ma olin toas. Tegelikult ma ei olnud toas, ma olin rõdu peal, päevitasin ühe soojaga ja maalisin. Et sisuliselt ma vaatasin aknast välja või noh, seda, mis rõdu taga on. Et siin on mul mingisugune loodus ja seal pole mingi jõgi, Pirita jõgi tähendab täpsemalt. Ei ole mingi jõgi, vaid on Pirita jõgi. Need hästi suur sümboolne tähendus siis on sellel asjal. Ja mingil määral jah, ta on nagu isiklikust elust võetud niivõrd kuivõrd. Et nii ühte kui teist, et